Welsh Language Solo, Middle School, 11 to 14 years. Ar lan y môr, on the seashore. Verses 1 and 3 only. Ar, lan, y, môr. Mae, rhosys, cochion. Ar, lan, y, môr. Mae, lilies, gwynion. Ar, lan, y, môr. Mae, nghariad, unne. Yn, cysgur, nos, a, chodir, bore. Dros, y, môr, y, mae, fy, nghalon. Dros, y, môr, y, mae, fochneidion. Dros, y, môr, mae, nghariad, unne. Sy'n, fy, meddwl. I, bob, bore.